La cançó que vau cantar no siet apresa a l'escola de Comprivat, a l'escola pubblica de Comprivat, per Monsieur Molí, Enric Molí, che era lo director de l'escola. Là che la cantaven avian entre 10 o 12 anys e la cantaven totjorn amb plaser e mem eduei quand l'ocasió se presenta d'una reunió de lengua nostra, ai mi bien la torna a cantar. La trista nuit es finita, l'alba dins son montan, porta lo sole la val, come una flore spedita, dilla frescura ruan, canta clar, mon polit gal. La boirie de rebellada, la mestra l'evolució, lo botier tuia los bios, e prinso lungo guiado. A quailura del treball, canta clar, mon polit gal. L'ancien peuple del Rouergue havia sul drapeau ital, en guisa de sa fiertat, un galferrotier reguergue. Sur nostre drapeau ital, canta clar, mon polit gal.